Ina nan mintak pasan dari Arjuna, aden nan batuduah kalaparan. Kalau dituduah tak manga sajo aden dari Arjuna. Sabanta ko Arjuna maakuak-akuak, dek indak ka dipulek samalam ko. Jo lapeh bugina umbuak, lansuang si lalang insek matonyo. Diagiah ciek mintak duo pulo. Hai. Hai. Sehat, guys, sehat, guys. Lambuak lapeknyo nah, samo jo lapeknyo jo lapek Dalembang nan dipabuah tu ah. Pasan dari Arjuna. Lah cubo lapek Dalembang tu. Karano lah tadanga di Dalembang malam kini, dek Arjuna alah cubo pulo, rancak bapikia duo kali. Siso Arjuna malah kironyo, siso tukang saluang pasio pulo. Kan itu, oh. Kan itu sesi di Kota Lembang tu, Bapak Dul. Kampus tu aku bamotor, Liang. Tapi, guys. Ai malam kini lai badurak Dalembang, danga samalam ko, indak ado rancak inyo nan marisau. Silalek di bawah bibia nan mancilo, silalek di bawah bibia nan mancilo. Ah, Manjo lai. Pasan dari Kanalen, lagunyo Manjo. Dalam bang ah lagu ko. Malam Pamutih Tali tu nak? Ya, ya. Manjo. Wah, nak manjo lo. Nak bamanjo. Manjo. Benci Kusangka Sayang. Sasudah iko baru Benci Kusangka Sayang. Cek-cek dia malah kironyo ya. Lagu manjo. Indak saragi. Yang lain buliah galak kecuali Arjuna ya. Aku capek pulang. Bisuak jam 2. Kok samulo lah jam bara tadi nak? 10.30. Oto je ko ba situ, jam 10.30. Jam 10.30 lah gitu ya. Jam 10.30. Bak mulai. Lah ado urang pelek. Oto awak tadi, Pak. Oto. Bacaro oto awak tadi. Bacaro oto awak tadi. Ado ceknyo. Ah, kalau. Dah ado OB tu. Dapek snack kan. Lalu lah. Nah. Kena-kena kita tu dah tahu dah.